Di APHLC atum along pilo longpo ke. Epok dokok ke ko. Kali neli ta chekroidun. Hala epok dokok ke pu atum abang ta chekroidunlo, neli ta choklo to. Reng nangji ke di choklo, mesenlo. Ante APHLC atum keklem ke epok angse angse nangji pu aphan mante. Halatum abang chini pame melang. Non ruling along kedodun bom abang ke lake pini penap cholong vangji aphan chot lake. Non nekai isi kecholongji aphan mo nesu nesu ta rengpo, halatum ta cholongpo pu aphan kali halake. Lasi chongvai, la rat atum chongvai nangpo non. Pini penap cholong vang aphan manta chok ma? Ma nekai isi lapen mo kevangji ave an sita sining pirthe rure tik. Laso pirthe dotik so Karbi aso atum, so Inglongso atum ta rengbom nanglangpo. Epok ke rengbom nanglangpo. Halaso akemang si dodunji ma? Nelitum keklem ta lalo ke mati. Nelitum keklem ta lahelo. Edet elongri ave pulotangte kopusi dak kecho kedun epok le to ta kopusi ning nangsampo ke mati. Bang adet bang apirthe nangman tanglo pulotangte ilitum dak ke ane-om kecho-i ta ilitum di ining ke ingsamselo lake. Non pini arni itum ining ingsam lang ke mati. E-om te le to sita. Lasi halaso arni nangkele aphan abang itum chonghong nanglo. Lasi hala ruling along dun pen non pini penap kecholong vangji aphan kamatha laso akarki abang ke ington melo. Neli puji pu abang ke. La epok dokoklo pu kamatha atum aphan si neli panong lo de laso alam abang ke. La abang ke ington melo neli puji abang ke. Lapen non kejutsi lo lake ti alam ke labang ke. Pirthe along ke akejoi ke than ta longlelo. Lake neli matha ateng ke Arnam ke pinchonglo, akejoi si pupi varet pulotangte monit atum klemkledetpo ke. Thangta si pajokledetpo. Lasi pirthe alongsi lake aron lo, kopine kelongji aphan ke, kopine ke itum klem nangpo, si paduk nangpo. Lasi, laso along itum akar-i, la akethenei. Pini Sixth Schedule pangtangsi keche kebe aso amen ingthan nangji pu akemang, lapen Hemprek along nangji pu akemang, lapu-an akethe akemang aphan kapachundetji aphan abang ke ilitum ke anam ketu nangji kethedung lake. Kedamtang arni ilitum chechok chetheng hem rit don rap korte muti chekak-et lapu-an angdeng ta nanglelo ilitum. Seta lake nangkejapon atum kechokche kelele ajoine si ilitum labang ke ilitum un-edetlo. Seta non ilitum ining si pethe seroi nang, non aphong akachesong abang ilitum ha konama kebang hadak kapaledam vekji aphan abang ke ilitum lake klemvek nang. Laso apot itum mo aphi ta klem jokji lake, mo aphi ta klem jokji. Non ingtonkokpo choklo pu lake pu ajoine si non itum klem nangbomlo ke. Lapen non itum ingtonkok ke mo aphi ta klem jokji, lasi mo aphi ta klem jokji je ke pini klemdet nangji neli puji abang ke. Si non ilitum a-ove, non itum rengtik ahut labang ke, laso anam abang ke ilitum tudet nang neli puji abang ke. Lasi epran pen tahai. Lapu-an akethe akemang ke epran pen tahai, e-ok pen tahai, evi pen tahai. Seta tudet nang. Setame thi jongjong, evi pu jongjong abang kalidet nangji neli pu abang ke. Komatne apran damjuilo, komatne avi pulo, seta kemang abang liam de. Hala abang kalidet nangji. Tu tangtang, klem tangtang, thi tangtang, chunpin nangji. Anlote kithi ta le dolo, anlote evi pu ta le dolo. Lahelo neli puji pu abang ke. Lasi neli la thekthe pen lo kethani ke. Pini jasemet dak angdeng amei along. Pini jasemet ADF, BJP, lapen Congress, lapen anparta ASDC pen do. Laso nangtum asong si open. Laso APHLC asong along nangchehamphangdun thek apot, nanglitum kedo-an aphan sitame nelitum asong ahin pen ning aklong pen nangchodeng-iklo, lapen ning thelo, laso akemang, laso kachesong chunche tik ke nanglitum thengpi kethe angkur ason nangchesakdun thippo, lapen la kemang chunche tik an abang ke nanglitum nang-arjapdun thippo pusi neli ning the, neli ning chipathe ponsi neli lamthe ington-ik koklo, kardom.